May oras labot Kapampangan. Niki pangangke kaning kaluguran ning balay te Baytana, kaniking Fontana, California. Nigmayungo na kunya tina kong oras bangawang king katamong kaduan dalan na 49 apaman yubo. Awlo ta ko rin ang ginamit ko ng Tagalugan naman no. Binalandakal dayong magupisa kayong pong mag, ne? Luwen nyo man. Mahirap kami mo niyang daragol kay king baryo anak ano. Liya kunya itang H Tagalugan niya yan. Hindi pa Tagalugan. Tamyang ubiya po ko magngangaya anak ano. O talurayan nakaluto anak ano. Sana mahikayat siyang manaliwang obra anak ano. Binayang may nasweldo kaya ning gagawa na anak ano. Mahikayat katagalog na ale. Magsolo nemo ngayon manibat niyang migawa nilang miyasawa anak ano. Bistaman bala mo pira kaya nga maning magsolo dapat tinyang katulid na mas manayon ninigang Kapampangan. E pabinyag na palang parin dando itang panganeno. E may giyaya na anak ano. Tagalugan niya yung may giyaya. Balo yung katulid na kayong Kapampangan. Bistaman ditak mo yung asawa po kaya kayo anak ano. Sana magpagaan bagyakin kaya kayong kabiyaya na ni. Katagalog ning magpagaan ale. Lojon magsisi nakakinggewa mo anak ano. Magsisi. Balo yung katulid na kayong Kapampangan. At intawlin dili. Makanano ka magpaliwanag kayong asawa mo kayong pamengawa mo ngayon anak ano. Magtagalog yung magpaliwanag. Itana mo. Sulat yung kayong comment section ding isipan yung katulid ng mas manayon kayong Kapampangan din yung penong kaya kong amano ne. Eh sa kakaling darake. Hindi kaya katamong video. Banting pa yang basta kalaring makayalben eh. Itana mo. Patsya Kapampangan tamo. Hindi pa nga Kapampangan tamo. Hindi kaya katamong anak. Hindi kaya katamong apo. Eh tala pa nagalugan. Nakalasalamat. Luid tamongan.